Tikatsekule nyimbo namba 109. Mene mbuye azayeza zinthu za mumtimamo, kodi tutidzapambana pena zalepheraso? Mbuye wayeza iwetu nuperewera ndi malamulo akewo, nuperewera. Kodi dzamva mau ake, wachitadi bwinowe, pena kumva akunena, choka iwe wochimwa? Mbuye wayeza iwetu nuperewera ndi malamulo akewo, nuperewera. Kodi dzamva mzimu wake nthawi isanateri, pena tizengerezane ndikuonongekatu? Mbuye wayeza iwetu nuperewera ndi malamulo akewo, nuperewera. Nthawi ino tipemphe Adventist Men atipatsire nyimbo. Ndamva mbuye muli kuitana, ndamva mbuye muli kuitana, ndamva mbuye muli kuitana, ndamva mbuye muli kuitana. Paulendo. Opya nsogolo ndipitabe. Paulendo. Opya nsogolo ndipitabe, pitabe nsogolo ndipitabe, pitabe nsogolo ndipitabe. Vokava inu nofanya mletere, vokava inu nofanya mletere, vokava inu nofanya mletere, vokava inu nofanya mletere. Paulendo. Opya nsogolo ndipitabe. Paulendo. Opya nsogolo ndipitabe, pitabe nsogolo ndipitabe, pitabe nsogolo ndipitabe. Ndipitabe nsogolo ndipitabe, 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 pitabe nsogolo ndipitabe, pitabe nsogolo ndipitabe. Vokava inu nofanya mletere, ambuye nababila nkolamo lopasa manyazira ng'ombe mitundu maiko zigwalile ndi Yesu mfumu konseko. Ambuye nababila nkolamo. si Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Saulo si Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Ndipo pompelekeza anachita tumanta pakuona kuwala kumwamba kunasekuka. Ndipo pompelekeza anachita tumanta pakuona kuwala kumwamba kunasekuka. Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Saulo si Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Saulo si Saulo, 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 Saulo si undilonda londeranji. Munditsitsimuse Ambuye Yesu, munditsitsimuse muyambire ine. Munditsitsimuse Ambuye Yesu, munditsitsimuse muyambire ine. Munditsitsimuse Ambuye Yesu, munditsitsimuse muyambire ine. Kuwerenga nalo pa Masalimo 95 kuyamba verse ya 1, pamene akunena kuti, "Tiyeni timvepo kamukondwera, tikule kwa thanthwe la chipulumutso chathu. Tite nacho chiyamiko pamaso pake, tikulire iye mokondwera ndi masalimo. Pakuti Yehova ndiye Mulungu wamkulu ndi mfumu yayikulu yoposa milungu yonse. Malo ozama a dziko lapansi ali m'dzanja lake. Chuma cha mapiri onse ndi chake, nyanja ndi yake anayilenga, ndipo manja ake anawumba dziko lowuma." Tiyeni tipembeze, tiwerame, tigwade pamaso pa Yehova amene anatilenga. Yehova tilemekeza, Muyendera simonga opanda nzeru koma monga anzeru. 16 akuti akuchita machawi, popeza masiku ali oyipa. 17 Chifukwa chake musakhale opusa, koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye chiyani. Atate okukonda, ulemekezeke ndi kukwezeka chifukwa cha mawu abwino, chifukwa cha tsiku ili lopambana limene Yehova msonkhano wanu wakhala pamaso panu. Muyankhule monga muyenera kuwuza nanu ndi kuwadzudzula muchimene inu mwafuna kuti ife tikhalemo. Dzina lanu lilemekezeke kuyambira tsopano kufika ku nthawi za nthawi. Mwa Ambuye Yesu Khristu zonse, amen. Mokondwera ndi mwachimwemwe, tiye tisegule nyimbo zathuzo namba 11. Nyimbo namba 11. Ndizakutsatani Mbuye kulikonse mupita. Ndizakutsatani Mbuye, ine nzakutsatani. Ndizakutsatani Mbuye, yemwe munandifera. Ngakhale akukaneni, ndizakutsatani nu. Kana njira ndiyaminga yopanda matangazo, mukandikonzera ine mokondwa nzatsatanu. Ndizakutsatani Mbuye, yemwe munandifera. Ngakhale akukaneni, ndizakutsatani nu. Kana ndisausochiza kapena ndiyesedwa, muyeso anayesedwa, ndizatsata mokondwa. Ndizakutsatani Mbuye, yemwe munandifera. Ngakhale akukaneni, ndizakutsatani nu. Kana ndipeze mavuto, sindizakukanani. Nazunzidwa sokosa, ndizatsata inu. Ndizakutsatani Mbuye, yemwe munandifera. Ngakhale akukaneni, ndizakutsatani nu. Mafunde ndimozamamo, muzandisogolera. Nayenda mafunde kale, ndizakutsatani nu. Ndizakutsatani Mbuye, yemwe munandifera. Ngakhale akukaneni, ndizakutsatani nu. Mokonja ndi mozichepesa, tigwade pansi kuti tiyamike. Oyera, oyera ndinu Yehova amene muli kumwamba. Ambuye, tikuti zikomo chifukwa cha moyo wathanzi mmene mwatipatsa ife ana. Ambuye, tikuti zikomo, mwatiyang'anira kuchokera wiki yatha imene tinalinso pompano kudzafikanso tsiku la lero. Koma tikudziwa sitinachite bwino pamaso panu mkati mwa wikiyo, koma Ambuye mwakhala nafebe, mwatiyang'anira kudzafikanso tsiku la sabata. Ambuye, pamene tili maola a sabata, tikapempha mzimu wanu wakhale nafe kuti chilichonse chingachitike tsiku la lero tikayitengere ku mpando wanu. Ambuye, mukudziwanso kuti nayenso ndiolephera pamaso panu, koma ifeyo tikaone inuyo pamene akuyankhula kuti chilichonse tikathe kutitengera kufupi ndi inu. Zonse tisiya mdzina lanu Yesu Khristu tiyamika. Amen. Kasala komaliza kubwera musonkhano abale ndi alongo konzesani nyalizo kasala komaliza kubwera musonkhano abale ndi alongo konzesani nyalizo ndiwona masausowo pasoko lopantambo nanjayo ibulale mafunde akalipa ndiwona masausowo pasoko lopantambo yanjayo ikulabe mafunde akalipa ambuye wangainu bwerani bwerani sanga tatopa ndikulira paziko la pansili ambuye wangainu bwerani bwerani sanga tatopa ndikulira paziko la pansili ondiona masauzo pasoko lobantambo nyanjayo ikulale mafunde akalipa ondiona masauso pasoko lobantambo nyanjayo ikulale mafunde akalipa. Tipemphere. Yehova, inu amene muli mwene chilengedwe cha dziko lapansi komanso kumwamba, amene muli mwene mphamvu ku dziko lonse lapansi ngakhalenso ku dziko lakumwamba, chakomera inu Mulungu wakumwamba kutipasa ifeyo chisomo cha moyo. Sikuti tapeza chisomo chimenechi kuti ifeyo tiloyenera mu ufumu wanu, komano Yehova, chifukwa choti inu ndi Mulungu wabwino amene nthawi zonse mumafunira ana anu zabwino, ndi kuti kumene inu Yehova mudalonjeza kuti ana anu azakhaleko ku dziko la mtendere atapita mavuto onse a dziko lapansi, kuti munthu atavomereza inu lero ndi kuyamba kuchita chimene mufuna, atchedwe mwana wanu, kuti pa tsiku lakumaliza kwa dziko lapansi azapeze ulemerero pamaso panu. Yehova, mutichitire chifundo, popeza kuti tonse tili muno ndife ochimwa. Khululukirani mitima yathu, khululukirani zonyansa zathu, musatitengere nazo ku chilango, komanso pano lino mutipase chipulumutso, kuti pamene Yehova mawu anu mwayika pakati pathu asangokhala mawu, koma akhale mawu akutifunsa mafunso ndi kutiwunikira ife kuti kodi tili pati, nanga nthawi ino tili pati. Mulole Yehova kuti msonkhano uli pano sudakhale chifukwa cha munthu, koma ndi wanu. Chotero muyankhule, mudzudzule, mutithandize paliponse pamene mwafuna kuti ifeyo tikhalepo. Mulungu wanga, ndikuyitana inuyo kuti pandekha sindingathe, koma dzina lokha likhale patsogolo. Mu dzina la Khristu tapemphera, amen. Wokondedwa, tayimba nyimbo namba 11 imene akunena kuti ndizakusatani inu Ambuye. Munthu amene amalemba nyimbo Adaona kuti palibe chinthu chilichonse chimene chingakhale chabwino pa moyo wa munthu koposa kusatira Yesu Khristu. Ndiye akunena kuti pamene ndikukusatirani, ndikuziwa kuti njirayi ndi ya mavuto, koma chifukwa choti inuyo munakhala kale m'mavuto munadusamo, chotero mundithandizenso ine kuti ndiyende njira imeneyo. Komano akuyankhulawa ndi amuna amene ndithu akuyima mosapendama, mosayang'ana kwina kulikonse, koma kuyimadi pa chindunji chenicheni ndi Mulungu okhala kumwamba, ndi amene akwanise kuyenda njira imeneyi mpaka kufika kumapeto. Chifukwanso panali amuna ena amenenso adayenda, ngakhalenso adakumana ndi mavuto, komabe anayima ndi Mulungu okhala kumwamba, chifukwa kuti wekha wekha ndi Mulungu. Tinawerenga buku la Efeso kumene tapezako mawu amene Paulo adafotokozera ku mpingo wa ku Efeso atatha kuwaphunzitsa za Mulungu okhala kumwamba. Inafikanso nthawi imene Akhristu a ku Efeso amachoka pamaso pa Mulungu nabwereranso ku njira zawo. Komano Paulo atafikanso adawakumbutsa kuti no, mukhale anthu openya bwino umo mene mumayendera, simonga ngati anthu opanda nzeru, chifukwa Mulungu wathu wakumwamba adatipasa chiwunikiro chabwino choti ife tiyendere. Ndiye musakhale ngati anthu opanda nzeru, komanso muzindikire kunena kuti masiku tiliwa tsopano ndi masiku oyipa. Ife tikuziziwa kuti ndi masiku oyipa. Mpingo, tikuziwa kuti ano ndi masiku oyipa. Ngati tikuziwa kuti ano ndi masiku oyipa, timapanga chani? Nanga timalingalira bwanji? Ndiye ananena kuti muyang'ane mmene Ambuye, muchite machawi. Ntchito ya Ambuye ndiyofunika kuchita machawi. Ntchito ya Mulungu simafunika kugona. Ntchito ya Mulungu simafunika kumayendesa m'maganizo ya. Ntchito ya Mulungu imafunika muyendese muchimene Mulungu akufuna, chifukwa ntchitoyi ifunike thamanga, chifukwa masiku adakalutali woyipa. Komano kwambiri sitikambirana pamenepa. Tifuna tione amunawa amene adayima ndi Mulungu mu nthawi ya mavuto. Nthawi imene ife tikupitayi, nthawi imene tikumanenso ndi mavuto, kodi tizakwanisa kuyima? Mu chaka cha 605 BC, Yerusalemu adakumana ndi choyipa, chifukwa chonena kuti mu nthawi imeneyi ana a Israeli adapanduka pamaso pa Mulungu. Ndiye Mulungu okhala kumwamba adawapereka m'manja mwa adani. Ndipo nthawi imeneyi mfumu Nebukadineza adafika nazinga misasa yonse ya Yerusalemu, nathira nkhondo pa Yerusalemu, ndipo anatengako amuna ena kupita nawo ku Babuloni. Mu chaka chimenecho ndi cha 605 BC. Koma Yerusalemu wakumanapo ndi mavuto maulendo okwana atatu ngati opambananso pamenepo, chifukwa ulendo umenewo atatenga Nebukadineza, inabweranso nthawi ina Yerusalemu atamangidwa, kunafikanso kagulu kena kanaphwasulaso Yerusalemu, kumenenso amuna ena adatengedwa. Koma amuna awa adatengedwa mu 605 BC, amene wandi amuna Daniel komanso Meshaki ndi Abednego. Nkhani yathu tipeze pa buku la Daniel 3. Daniel 3, tiyambire pa verse 13. Tiziwerenga mosatira bwino, lemba tulemba, kufika pamene tifike. Komano mukawerenga ku Daniel 3 chapter verse 1 kufika pa ndime ya 12, tikuona msonkhano wina umene udachitika mu dera lina, chidera limenelo lotchedwa Dura, pamene mfumu Nebukadineza adaona kupambana kwa mphamvu yake, popeza kuti mu nthawi imeneyi sikuti mfumuyi imangolamulira ziwiriso yokhayi, si mafumu alero oti mwangogawana miziyo ni nyumbazo zilimo 10 muzimo, koma mafumu 15 adakali momwemo. Ndiye kuti aliyense ali nyumba yake kukhalapo mfumu. Komano uyo Nebukadineza amalamulira dziko lonse lapansi lino. Ndiyeno mu dziko lonse lapansi limene amalamulira, m'mayikomo, m'maderamo, amayikamo amuna oyang'anira. Ndiye tikumva kuti kunali mandoda, mankhoswe, woyang'anira chuma, madera akuluakulu amene adayika madera dziko lonse lapansi limene iyeyo amalamulira. Ndiyeno kunayenera kuti ayike chotero. Ndiye tikayang'ana ku verse 1 kufika pa verse 12, tikuona chochitika china chimene chidachitika pakadera kena kotchedwa Dura. Msonkhano waukulu udachitika kumeneko. Ndiye msonkhano udachitika, mfumu Nebukadineza adalamulira, adapanga kuti fano lake la golide limene adalimika pa chidikali, ndipo adalamulira kwa akalonga ndi akuluakulu onse amene anali oyimira madera kufika ku msonkhano umenewu kuti akalambire fanoyi. Komano pakuchoka pamenepo apitenso m'madera mwawo akalengeze chochitikacho kuti madera onsewo akalambire chimene mfumu yafotokoza. Ndiyeno ananenanso kunena kuti apezeke osalambira kapena osamvera chimene ine ndafotokoza pokhala mfumu, munthu ameneyi akuyeneka kumane ndicho chilango chikhalapo, ndipo chilango chake ndi chapomwepo, chifukwa akunena kuti azamtenga munthu ameneyo ndikumponya mu ng'anjo chani, ng'anjo ya moto. Chochitika chikuchitikatu, chilangonso chili patino. Afuna tionesere chani chimene buku likufotokoza? Komano ndifuna ndione pamene chochitika chitachitika, msonkhano wachitika, zonse zalengezedwa, chilichonse choti chichitika chanenedwa, ndipo onse awuzidwa kuti mukamva zoyimbisa ngati izi, tikunena kuti msonkhano wonse ugwadire fanoyo. Komano ine ndifuna ndione answer imene inapezeka kutalamulidwa, koma amuna ena adayima amene tifuna kuwaphunzira lero ndi kumene tikupita tsopano. Verse 13 akunena kuti pamenepo Nebukadineza mu mkwiyo ndi ukali wace anawawuza abwere nawo Shadrach, Meshach ndi Abednego, ndipo anabwera nawo amunawo kwa mfumu. 14 Nebukadineza anayankha nati kwa iwo, "Kodi mutero dala, Shadrach, Meshach ndi Abednego, kusatumikira milungu yanga ndi kusalambira fano lakuti ndilalimikalo? Funso. Mukavomereza sono pakumva mawu alipenga, chitoliro, zeze, sasi, chisakasa ndi ngoli ndi zoyimbisa zilizonse, kugwadira ndi kulambira fano ndilalipanga, chabwino. Koma mukapanda kulambira, muzapita nthawi yomweyo mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Ndipo Mulungu amene azakulandisani m'manja mwanga ndani?" Nebukadineza kuzitamirira tsopano. Ndiye akunena kuti Shadrach, Meshach ndi Abednego anayankha nati kwa mfumu Nebukadineza, "Sikufunika kuti tikuyankheni pa mulandu uwu. Taonani, Mulungu wathu amene timtumikira akhoza kutilandisa mng'anjo yotentha ya moto, nazatilandisa mdzanja lanu, mfumu. Koma akapanda kutero, ziwani, mfumu, kuti sitizatumikira milungu yanu kapena kulambira fano la golide mudalimikalo." Pamene Nebukadineza anazazidwa ndi ukali, ndi maonekedwe a nkhope yake adasandulikira Shadrach, Meshach ndi Abednego, nayankha nati, "Asonkheze ng'anjo kasanu ndi kawiri koposa umo adasonkhezera." Okondedwa, msonkhano wapadula ukutionesera msonkhano umene ukubwera kusogolo kwake, chifukwa msonkhano uwo unachitikira ku dziko lonse, ndipo cholamulidwa chochitika chinayikidwa, ndipo ulamuliro unakhala, ndipo zonse zinachitika. Anthu anafika kuti akalambire. Komano akuluakulu ena, ana ena a Ayuda amene analinso amodzi a adindo kudera limene, adayima pamaso pa mfumu nayiwuza mfumu momveka bwino kunena kuti ndizoona zimene mwafotokoza, komano ife sitingakwanise kulambira fano limene mwalimika, ngakhale kuti inuyo chilango chili chomwecho. Inde, ngakhale Mulungu amene ife timtumikira ali wamphamvu kutilandisa mdzanja lanu kapena kuchilango chimene mwachika, komano mawu ena amene akundikhuza kapena kundipasa mafunso ndonena kuti akunena kuti ngakhale Mulungu wakumwambayo amene timtumikirayo, ngakhale ngati iyeyo satipulumusa, komabe ifeyo sitizalambira chani, fano lanu. Ndi ndani wa ife amene azayankhula mawu? Ndi ndani wa ife amene angazayankhule kunena kuti, "Mfumu, inde mwatero, komabe ife sitilambira zimene"? Ndi ndani? Chomene chikuneneka chonena kuti pamene Nebukadineza amafuna kuchosa Mulungu okhala kumwamba ndikuyikapo mulungu wake kuti dziko lonse litamande mulungu ameneyo, ndi zimene tsopano dziko lapansi likufuna kuti lichite. Chifukwa chimene chikuonekera apa ndi kuchotsa chilengedwe, chilengedwe cha Mulungu, kuchotsa Mulungu okhala kumwamba wamoyo amene timayenera ife kumulambira ndi kumpembedza, ndikuti pakhale mulungu wina amene ife timpembedze, amene ngakhale dziko lapansi panopa nthawi zinaso timampembedza. Ndiyeno chimene chikuoneka chada kuti chani? Pamene dziko tikupita kumapeto, Paulo anena kuti musakhale anthu ngati opanda nzeru, mukhale anthu ndithu ngati anzeru, akuchita machawi ndi kuchita chimene chili choyenerera cha Mulungu okhala kumwamba. Nzeru zathu zili kuti? Pamene tikukamba nkhani ya sabata, kunena kuti sabata la Yehova loyikikali limene ife tikulipembeza lero, ndikumasewera nalo, ndikumapanga zomwe tikufuna, ndikumachita zimene ife tikuziona kuti zimene zothekera mwa ife malinga kuganiza kwathu, tsiku limeneli likubweranso kuzakhala msonkhano wapatula umene unachitika mu nthawi imeneyi, pamene tsopano dziko lonse lapansi lizakhala nacho chilamulo ayika ndi kusindikiza mayiko onse a dziko lapansi. Kuzakhala lamulo lokhazikika kuti wina aliyense akuyenera kupembedza mulungu wa dziko lapansi limene lili tsiku la Sande. Sitimaopa kwambiri, ndizoona fa Baibulo lafotokoza nyumbamo ndi fano limene palikhazikika limene Nebukadineza adalika pa chidikha cha Turo. Komano akuti amuna watatu adayima ndi kunena kuti ayi, tili naye Mulungu mmodzi amene ali Mulungu mwini chilengedwe chonse. Ngakhale inu ufumu muli pa ufumupo wakhala pamene pati Mulungu wakumwamba anakupasani inu moyo, sitingakwanise ifeyo kusiya Mulungu ameneyi kuti pembeze Mulungu amene mukutionesera ndicholinga chona kuti ife tiope chifukwa chimwayika chilango. Ayi, azoona zake zonena kuti okondedwa, dziko lapansi likupanga mapulani wofuna kuchosa Mulungu wakumwamba, kuchosa image imene ili tsiku la sabata, kuti payikidwe false Sabbath imene ili tsiku la Sande, kuti tsopano tsiku limeneli lipasidwa mphamvu munga amene Nebukadineza anachitira pamene ulamuliro utachitike ndi kulamula kuti wina aliyense ayenera kupuma ndi kupembedza Mulungu wakukhala amene wa tsiku limene la Sande. Ngati siupeza kupembedza amene, ndekuti iweyo chosanda chake uzayenera kumangidwa kapena kuphedwa. Ndi ndani asake lamulo litakhazikitsidwa? Lero sabata la Yehova tikuliziwa, tidaphunzira bwino lomwe. Maadventist mudaphunzira mozama bwino lomwe, ndipo mukuziwa prophecy, mukuziwa mmene tikuyendera ndi mmene panopa tilili ndi chomwe chichitike kusogolo kwathu. Koma takhala ngati anthu opanda nzeru, kukhala ngati sitinathe kuziwa kuti chinthu chochitika dziko lapansi payikidwa mulungu wina amene kuti dziko lonse lapansi limpembeze. Tsiku zakhala kuti lekana ziwiri chayi, koma dziko lonse lapansi munga amene anachitira pa chidikha cha Turo. Ndiye tiyangati amene azayi popeza sabata lomwe li pa ife lativutanso kusunga sabata lomwe li pa ife talitenga ngati longosewera. Sabata lomwe li pa ife talona ngati lopanda ntchito. Tikuyamba kuyendera maganizo athu kapena amene taphunzitsidwa kunena kuti tidzapulumuka mwachisomo. Mulungu wathu ndi wokonda, Mulungu wathu ndi wachifundo, adzatipulumutsa ifeyo mwachisomo poti tonsefe ndi ochimwa. Ndiye mukhalabe mu uchimo mpaka liti? Muzakhalabe anthu osaziwa mpaka liti? Akuti mukuyeneka tikhale anthu anzeru tsopano. Muyang'ane mmene dziko likupitira, muyang'ane zimene zinthu zikukhalira, muone pamene tili ndi pomwe tachokera ndi chomwe chichitike, popeza dziko lili pakalikiliki kupanga mapulani ofuna kusintha image ya Mulungu. Pamene akuti Sabbath ndi sign ya Mulungu wakumwamba, akufuna achose sign imeneyi kuti pakhale sign ya Mulungu. Mwaphunzira tu sign ya munthu imene padakali pano atayiyesera mu 1895, kale kale kwambiri, kunakwanisidwa, anasintha. Lero lino Sande anthu amapanga worship. Paulo atafika ku Athens ali kulalikira malinga ndi buku la Machitidwe 17, anapeza amuna ndi amayi aku Areopagi akupembeza ndi chumaona kwambiri. Paulo pokhala uzimu ananena kuti, amuna inu, ndikuonani kuti mukupembezani Mulungu, mukupembeza choka pansi panu pa mtima, koma ndikayang'ana pa guwa lanu lansembelo ndikuonaponso mawena amene akunena kuti kwa Mulungu osatani, kwa Mulungu osaziwika. Ndiye Paulo ananena kuti ndikuyeneka ndikuphunzitseni za Mulungu otani tsopano? Woona. Ndiye mukawerenga pasipo, anafunsa mafunso, ananena kuti tikumane pasiku lachani? La sabata, kuti tikuphunzitseni. Why Paulo amafotokoza zimenezi? Akuti kuti Paulo akulalikira motenga, koma siku la sabata likakwana amakapezeka kuchani? Ku sunagoge. Mukuona ngati masewera? Inu mukuona ngati dziko langokhala chete? Pamene ife takhala chete, mukuona ngati dziko lakhala chete? Pamene ife tikufuna osafuna kutembenuka mtima, mukuona ngati anthu ena satembenuka mtima? Pamene ife tikukakamira kupanga zopepera zathu, mukuona ngati ena kupanga zopepera? Chifukwa panaka pamene ife tikuona kuti ife zathu tikuona kupanga ife tikupangazi kuti dziko silikupanga chomwecho, ayi, anthu ena akumva mawu a Mulungu tsiku lomwelo ndikusintha mitima yawo ndikutembenuka ndikubwera kwa Mulungu okhala kumwamba, chifukwa masiku anakali oyipa. Fourth Sabbath likhalili pakati pathu. Msonkhano waukulu unachitika ku Turo, kumene Nebukadineza amayika milungu yake kuti anthu onse apembedze milungu imene. Koma Shadrach, Meshaki ndi Abednego adayima pamaso pa mfumu ndikuyiuza mfumu momveka bwino, ngakhale chilango chili pomwepa, komabe ife sitingakwanise kuti kupembedza milungu yake. Kodi ife tidzakwanisa kutero? Nthawi zina ndimamva chisoni. Maadventist ndiomvetsa chisoni chifukwa chonena kuti timapanga nawo uthengawo umene ifeyo udakhala nyali pa ife, tinautenga kukhala uthenga wopanda ntchito. Komano anthu ena amene akupanga chisankho lero ndikulowa mu mpingo wa Yehova, uthenga uwu akuugwiritsa ntchito kopambana. Pamene ifeyo tinakhala ndi uthenga, tinatenga ngati ali mezi makhalira tizangodusa. Samalani tsopano, tione buku la Yesaya, tandipeza Yesaya 56 muyambe 1 kufika 3, komano muone zotsatira zake. Akuti atafika pamenepa, amunawa atayima nji, mfumu idalamula. Musayiwala kunena kuti adalamula kuti musonkheze ng'anjo ya motoyo kasanu ndi kawiri kuposa mmene inalili. Unali moto wopsa kwambiri. Anakhala mmenemo kufikira mfumu Nebukadineza anafikanso kukayang'ana, adapeza kuti mung'anjomo mukuyendamo amuna anayi. Mfumu Nebukadineza itawayitana anyamatawa kuti yotulukani, adanena kuti Mulungu wanu amene mumpembeza inu, amene wakupulumutsani, amene waonetsera kuti Mulungu wamphamvu, ndi Mulungu amene dziko lonse tiyani tsopano lero limpembeze. Ndipo Nebukadineza kulamulira ndi kuwauza anthu onse akukhala ku dera la Babulo kunena kuti kuyambira tsopano wina aliyense apembeze Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego, chifukwa ameneyi ndi Mulungu otani oona. Ife kuzatheka kuti munthu mapurezidenti a dziko lapansi anene kuti ndithu zoona zake mmene ayimira simatiwa Mulungu wanga wabwino, zizatheka? Ine ndakayika, chifukwa choopsa chimene chilipo chimene amuna wadakumana nacho ndiye ife tikumana nazo zoposa. Yesu Khristu akunena kuti m'bado uno ukumana ndi mavuto amene dziko lapansi chikazime sanachitike. Ndiye tikamawerenga bwino Baibulo timaona anzathu ena adayenda m'mavuto, tikuona Yesu Khristu mwini wake adayenda m'mavuto, koma kuti mavuto makhalepo m'bado uwu ndiwoti ngakhale mavuto analipo akuchepera. Ndiye tizayima inu sabata lomweli tikupembeza mophwekali mwaufulu, komano likutikanika kuti ana a Mulungu apezeke mukachisi, likukanika kuti ana a Mulungu tiziwe kufunika kokhala pamaso pa Mulungu, likukanika kunena kuti zindikire kunena kuti leroli lero ndi tsiku la Yehova okhala kumwamba, lopatulikira Mulungu okhala kumwamba. Chomwecho sichikundipasa inenso mphamvu kupita kwina kulikonse, koma ndipite ku hema wopatulika kuti ndikapembeze Mulungu wakumwamba. Zikutikanika. Tizayima pamene digiri yakhazikitsidwa, tizakwanisa kuyima. Mukuona ngati kuti akazalamulira kuzakhala masewera, kuzakhala ulamuliro wa masewera, ulamuliro wa mphamvu? Ngakhale anzathu ena amene akupembedza tsiku limeneli azazindikira bwino lomwe kunena kuti chifukwa chani tsopano tsiku layikidwa mphamvu chotere. Azazindikira kunena kuti ndiye kuti tsiku limati timalisiya ndi tsiku lililoona, chifukwa chimene akufuna Satana ndi kuchosa image ya Mulungu okhala kumwamba kuti pakhale image yake, kuti dziko lonse lapansi limpembeze iye, koma mosatani, mosazindikira. Chifukwa chake libwe tsiku la false kwambiri. Tsiku lilipo, anthu akupembeza, anthu amalipembeza, koma lilibe mphamvu. Koma nthawi ikubwerayi likasiko chache alipasa mphamvu zopambana. Yesaya 56 1 to 3 pali malonjezo akuti chani? Ngati ena mwafika mofulumira. Verse 1. Yes. Atero Yehova, Atero Yehova, sungani inu chiweruziro, musunge chiweruziro changa, mukuchita chilungamo, muchite chilungamo, pakuti chipulumutso changa chili pafupi Ndipo chipulumutso cha ine chili pafupi kuti chize, ndi chilungamo changa chili pafupi kuti chivumbulutsidwe. Ndipo chilungamo cha Yehova okhala kumwamba chili pafupi kuti chivumbulutsidwe. Verse 2. Wodala munthu amene achita ichi, Akunena kuti wodala ndi munthu amene achita ichi chitino, ndi mwana wa munthu amene agwira zolimba ichi, ndi mwana wa munthu amene agwira zolimba ichi, amene asunga sabata osaliyipisa, amene akusunga sabata osaliyipisa tsiku lake, nasunga dzanja lake osachita nalo nasunga dzanja lake osachita nalo choyipa chilichonse muzuwa la sabata. Verse 3. Verse 3. Mlendo amene wazipatula yekha kwa Yehova asanene kuti, "Yehova azandilekanitsa ndithu ndi anthu ake." Ndimati ndidandaulireko mpingo. Ena mwina ndi alendo mukusunga sabata la Yehova. Akunena kuti musakhale onena maganizo onena kuti chifukwa chonena kuti ine ndaganiza lero lino kuti ndiyambe kusunga sabata la Yehova, ndikhale mu mpingo wa Mulungu, musanene kuti chifukwa ndangobweramo lero lino ndiye kuti Mulungu andisiyanisa ndi abale awo anayamba kalewa. Ayi, chifukwa chimene mwasunga inu, mwasunga chizindikiro cha Mulungu okhala kutali, okhala kumwamba. Musadandaule nazo. Kwa amene aganizire ndi kumva mawu a Yehova kuti akuti tikuyeneka tisunge sabata, ndi akunena kwa inu amene munayamba kusunga sabata kunena kuti muligwiritse zolimba zake, muligwiritsitse molimba. Ngati mumangopanga masewera, musiye masewera aliwonse, koma muyambe kuchita mochilimika, mukhale anthu amachawi, kukhala tokhulupirika, mulimbike kwambiri, chifukwa chivumbulutso cha Mulungu okhala kumwamba lili pafupi lichitike posachedwa. Decree ikhale kusindikizidwa kuti asinthe image ya Mulungu okhala kumwamba. Ndiyeno ndimadandauleko nawo anzanga ena tidayamba kale mumpingo. Inenso ndangobwera chifukwa nanenso ndimayendera kusanja, koma chisomo cha Ambuye chidandifikira nditamva mawu komanso kuona masomphenya achochitika cha siku ili komanso kuzindikira chimene chili kusogolo. Mulungu anandikomera mtima kuti ine ndizindikireko zimenezo, komanso ndekha ndinapanga chisankho kuti ayi, nthawi yakwana tsopano. Awa ndi maneno a Yehova okhala kumwamba. Pamene ndidalowa munomo ndidapeza zinthu zabwino kwambiri, koma chomvetsa chisoni nchonena kuti uthenga wabwino umene uli mu mpingo muno sunatipange kukhala anthu abwino ayi, koma unatipanga ifeyo kukhala miyala yolimba kwambiri. Tikulephera kuti tifewe mitima, tikulephera kuti tiyime pa chilungamo, chifukwa choti uthenga wabwino uja unaumba miyala woumba kwambiri mitima yake. Sitikufewanso mitima kulikonse, ngakhale uthenga kubwera motani sukutikhuza ayi, koma chifukwa ife timaona kuti tidakhalamo kale, ndiye kuti tiyenda momwemo. Koma tamverani pa Yesaya, Mulungu akunena kuti kwa amene tsopano agwiritsa zolimba tsiku la sabata ndi dzanja lake osalipisa. Takati kudandauliramo, lero ndi tsiku la Yehova. Kodi chimachitika ndi chani kuti anthu tibwere kutchalichi kuno ndikumanyamukanso kupita kunyumba kakhala kunyumba, osabwere ngakhale madzulo kuti tipembedzebe Mulungu wakumwamba? Ndi chani? Mwaligwira tsiku motani? Moyerekeza. Ndiye akunena kuti kwa iwo amene akusunga sabata, kusonyeza kuti pali ena sasunga chani? Sasunga sabata. Ndiye kwa iwo amene akusunga sabata, Mulungu akuwapulomesa kuti muligwire tsopano kolimba, chifukwa posachedwa chilungamo cha tsiku lichivumbulutsidwa, ndipo posachedwa vumbulutso la Yehova kukhala kumwamba lionekera ku dziko lapansi. Tsopano akunenanso kunena kuti anzathu ena amene akuganiza tsiku la lero kuti ine ndikuwerenga tsopano, nanenso ndisunge nawo sabata ya Yehova, musanene kuti angobwera kumene. Simukhala mulendo ayi, mukhala mwana wa Mulungu chifukwa mwasunga chizindikiro cha Mulungu okhala kumwamba, malinga ndi buku la Ezekiel 20 verse 4. Tatiwerengereni mofulumira kuti ehe. Ndipo ndinawapatsanso masabata. Ndipo ndinawapasa masabata anga, akhale chizindikiro pakati pa ine ndi iwo, akhale chizindikiro cha pakati pa iwowo ndi ine Mulungu okhala kumwamba, kuti adziwe kuti ine ndine Yehova wakuwapatula. Kuti tidziwe kuti Yehova adatipatula ndi kusunga tsiku lachantsopano la sabata. La sabatali si tsiku wambayi. Akunena kuti ndi limene kumpangisa munthu kumuziwisa kunena kuti uyu akusunga za Mulungu okhala kuchani? Okhala kumwamba. Ndipo ndi chizindikiro pene ndi agreement imene munthu akuyeneka kwa iye wayipanga kuti azakhala kuyenda malemba a Mulungu okhala kumwamba, nasunga chizindikiro cha Mulungu okhala kumwamba kufikira pa mapetonso a moyo wake. Tsopano pamene lili chizindikiro cha Mulungu okhala kumwamba, inu mulipanga nalo bwanji masewera siku? Akunena kuti ndakuona namba 4 ndi la munthu ndi Mulungu. La pakati pa munthu ndi Mulungu. Tsopano funso langa limakhala kuti inu ndi anzanu kapena ndi anzanu tikakhala kunena kuti apangana chochita, ase mamawa ulawire, tikuyeneka tinyamuke kunoko 5 koloko malinga ndi ulendo, ndiye mzanga uja kapena mzanuyo akukabwera half past 6, mumamva bwanji inu mutazuka 4 koloko? Ulendo wali choka 5 koloko, inu mwazuka 4 koloko kukonzekera kuti 5 koloko kunyamuka, iye akukabwera kwe half 6, mumva bwanji moyo bwanji? Mtima umawawa. Bwanji sunandiuze chilungamo? Wandilawirisa mamawa. Ndiye Mulungu akukhala kumwamba amamva kupweteka tikamaphwanya pangano lake. Tinanena kuti tidzasunga sabata ya Yehova limene chizindikiro, ndiye ife tikamaphwanya Yehova amamva kupweteka. Koma tamverani, Mulungu wathu ndi wabwino chifukwa iyeyo sadandaulayi. Akunena kuti ifika nthawi imene aliyense wopanga masewera azalanda masewera ake, ndi amene akuyenda zakupanga zabwino azalanda zanso zabwino zokhala kwa Mulungu okhala kumwamba, malinga ndi buku la Yeremiya 8 verse 20. Vesi imeneyi tifune timvesese bwino. Maadventist amene titutakhala muno, nthawi zina tizamva ifeyo kukhala anthu achisoni kapena kukhala anthu amanyazi pa zomwe ifeyo timachita ndi kulingalira. Yeremiya 8 verse ya 20 akuti chani? Tsopano akunena kuti masika apita, mphakasa yatha, ndipo ife sitinapulumutsidwe. Mawu achisoni kwambiri. Tizalira, tizalira ndithu kuona ndithu chilichonse chachita pa dziko lapansi, chilichonse chafika pa mapeto, komano ife amene tinakhala mu mpingo osatani ifeyo osapulumutsidwa. Tizalira, tizalira ndithu, tizalira ifeyo kunena kuti zoona ndinakhalapo ine ndi mwayi umene ndimayesera ndi kusunga sabata, komabe ineyo zochita zangazo ndi Mulungu wakumwamba sizimagwirizana. Ayi, mawu omvetsa chisoni, mawu omvetsa chisoni. Tizamva kuyang'ana zaka zonse ndi masiku onse, ntchito yonse timachita, koma yathera mdera, sitinapulumutsidwe, chifukwa msonkhano wapadula ukhazikitsidwa posachedwa. Lamulo loopsa likhalapo limene sonafuna kuchosa sabata la Yehova. Komano tamverani mawu abwino amene akupezeka pa Yohane 3 verse 19. Yohane 3 verse 19 pali mawu abwino, ngakhale ife mawuwo sitiwakwanisa kuwachita, ngakhale ife sitimaona zimenezo. Mulungu afotokoza dziko lapansi silikuona chabwino chimene chinayikidwa, popeza kuti ndife anthu amene amaso athu sali maso a Mulungu koma ali maso a ku dziko lapansi amene amangofuna dziko lapansi. Pa Yohane 3 verse 19 akunena kuti, "Koma chiweruziro ndi ichi, kuti kuwunika kunaza ku dziko lapansi, ndipo anthu anakonda mdima koposa kuwunika, pakuti ntchito zawo zinali zoyipa zokhazokha." Zoona, Yesu Khristu adatifera monga kuwunika kwa dziko lapansi. Ngakhale iye adafa pa mtanda nakhala kuwunika kwathu, koma anthu okhala mu dziko lapansi sadakonde kuwunika kwake. Tinakonda mdima chifukwa mu mdimamo ndimene ife tikupeza ma benefit, mu mdimamo ndimene ife timakondweramo. Koma akunena kuti popeza kuwunika kunaza ku dziko lapansi, koma ife tidasankha mdimawo, nditikukonda mdimawo, zoona zake tizakolola mwa mdima omwewo. Mawu a Mulungu sapita pachabe. Akuti akatuma mawu ake sazabwerera choncho. Mawu a Mulungu azapanga chimene Mulungu akufuna, ndipo mawu a Mulungu azakula mitima mwa anthu, kwa iwo amene ali ndi chisankho choyenerera, amene ali ndi chisankho choyenerera. Akuti Mulungu mawu ake sazapita choncho. Ellen White adafotokoza bwino za tsiku limeneli la msonkhano waukulu umene ukuchitika, umene kuchokera mu buku la Bible Commentary, kumene anafotokoza kunena kuti, "May the Sabbath of fourth commandment is made void, being treated as a thing of nothing, while the spurious Sabbath, the child of papacy, is exalted. In the place of God law are elevated the laws of the man of a sin, laws that are to be received and regarded as the wonderful golden image of Nebuchadnezzar was by Babylonia. Forming this great image, Nebuchadnezzar commanded that it should receive universal homage from all, both great and small, high and low, rich and poor." Malinga ndi buku la Manuscript, page 24, 1891. Akunena kuti mmene zinachitikira kumeneko, adalamulira kwa anthu onse amagawo osiyanasiyana, akulu, ana, olemera, osauka, kuti alambire fano. Zichitikanso mu nthawi pamene ife tikuoneka tsiku la sabata lopanda kanthu, ndipo tsiku limeneli ndi limene Satana okhala kumwamba ndi anthu ake ali nalo patake kuti achose image ya Mulungu nayikapo image ya munthu. Tonsefe tizagwadira fano chifukwa ndife anthu osakonzeka, tilibe nzeru zakulira, tukangana anthu opusa, koma utitanekati titawamva. Pamene lamulo lili kubwera, pamene chidziwitso chikubwera ku dziko lapansi, ndi angati amene akuzikonzesera kuti ino azathe kuima? Ndi angati tili muno tinokonzeka ifeyo tizayima pamene lamuloli likukhazikidwa tsopano, mphamvu zikuyika ku dziko lapansi? Tizayima? Azibambo mwavala matayi abwino, ma white and black, muzayima? Azimayi mwavala bwino kwambiri, mayunifomu abwino, kuchenaso kwabwino, koma muzayima? Mpingo wonse muzayima? Koma kuti amunawa atatu anayimawa, amuna amene wapezekaso, chifukwa Mulungu wakumwamba ntchito yake idakali mkati kukonzesera amuna amene mitima yawo lero lino ayipereka kwathunthu kwa Mulungu okhala kumwamba, amene akulolera kunena kuti ngakhale mavutowo aze, ngakhale choyipacho chikhalepo, ngakhale ulamuliro uopse, komabe ine ndizayimabe nji pamaso pa ndani? Pa Mulungu okhala kumwamba, kuonesera ngakhale pa akuluakulu amaulamuliro kuti ife sitingalambire chimene mwachiyika, koma zabira Mulungu wakuchani? Wakumwamba. Sabata imene tikulinyoza lero likhala chinthu choopsa pa ifeyo. M'bale wina adaperekera umboni kunena kuti adali ndi mpingo wawo umene ndi wa Pentekoste, komano amayiwo ndi chidwi chawo chinakhala kwambiri pa Baibulo, ndipo atawerenga Baibulo adapeza kuti akususana kwambiri ndi Mulungu okhala kumwamba. Ndi amayiwa anawuza abambo kuti, "Abambo, ngakhale ifeyo tili osogolera mpingo, koma ndapeza kanthu kena kamene kakuoneka kuti zimene tikuchitazi ndi kuwauza anthuwa ndi zaboza, zimenenso Baibulo likukamba ndi zina. Ndikuona ngati kuti ineyo tikuyeneka tisinthe kuti titamande Mulungu wakuchani tsopano? Wakumwamba." Ndi atakambirana, family iyi inavomerezana. Koma nkhani ndionena kuti popeza ndife amene tinayambisa mpingoko, ndife amene tikusogolera, kodi tingauze kuti mpingo usinthe? Ndiyena kuti ananena kuti tingathe kuuza mpingo kuti tingathe kusintha bwa chimene chili chale chili chilungamocho ndi choonacho, amene akanikewo akanike. Ndiye akunena kuti atabwera pa mpingo ndikufotokozera mpingo, anena kuti, "Iyayi, za masikuzo nzopanda ntchito, bwa ife tikupeza Mulungu wakuchani." Zakhala ngati kuti tangolekana njirayo, kuti awa akudusira uku, ife tikudusira uku, koma tonse tikakumana ku Hamanasi. Ndiye chimene chilipo chonena kuti Mulungu wathu ndi wachisomo, tikapulumuka mwachani? Mwachisomo. Komano mayi ndi bambo anena kuti akati kuli choncho bapitirizani ntchitoyi, komano ine ndi amuna angawa tayimira patino kuti titamva mawu, sadaphunzitsidwe ndi munthu, akuti atawerenga mawu okha adapeza. Mwawerenga Baibulo kwa zaka zingati? Kodi inu sabata ya Yehova simunaliziwe? Sabata ya Yehova sinaliziwe? Mwaliwerenga Baibulo kwa zaka zingati? Kodi chilungamo cha Mulungu simukuchiziwa? Komano mukusankha kuti sindingatumikire chifukwa chonena kuti zapulumuka mwachisomo. Chisomo chidachitika kale pa mtanda pamene Khristu adafera kuchotsa uchimo wa dziko lonse lapansi. Chisomo chidachitika. Chimene chikufunika chonena kuti munthu agwiritse chisomo adachilandiracho, koma mwaona ndi molimbika ndi moyima nji pamaso pa Mulungu okhala kumwamba. Msonkhano wapatula uchitika posachedwa wokhuza dziko lonse lapansi, si mtundu wathu, si osauka, si anthu olemera, si wa ana, si wa akuluakulu, koma kuti anthu onse ku dziko lapansi. Msonkhano umene ukhazikitsidwa kuti dziko lonse lapansi Lipange monga amene mfumuyo isindikize chizindikiro chimenecho. Ndiye ndi angati amene asaini? Mbuye Yesu akubwera kuzatenga anthu ake ndi ulemerero kumwamba, ndi ulemerero, ndi ulemerero kumwamba. Zoona zake zoti Yesu Khristu akubwera posachedwa ku dziko lapansi, koma pamene Khristu akubwera pa dziko lapansi akuzangotenga anthu ake okhawo, kwa iwo amene adamva mawu a Yehova, nazipereka mitima yawo, nachita chimene Mulungu wakumwamba wawalamulira kuti akhalemo, nayenda m'malemba ndi mawu za Mulungu okhala kumwamba, ndiwo okhawo amene azapita kumwamba. Si onse amene azayenda akuitana Ambuye, Ambuye kuti akalowa mu ufumu wa Mulungu, koma kwa iwo amene akuchita chifuniro cha Mulungu okhala kumwamba ndi amene azapita. Ndani amene akufuna kuchita chifuniro cha Ambuye okhala kumwamba? Amene akufuna kuchita chifuniro cha Mulungu okhala kumwamba, atamva mawu, osati munthu, koma atamva mawu kuti ine ndifuna ndichite chifuniro cha Mulungu okhala kumwamba, nanenso ndikhale muzanja la Mulungu okhala kumwamba, popeza ndidayenda njira zanga zosaziwa ine, koma nditaziwiswa chinthu chimenechi ndikuyeneka ndipangepo chisankho. Kwa amene apange chisankho ayime kuti ndipemphere nawo. Kwa amene apange chisankho, bwerani nonse mukhale kusogolo kuno. Ma elders, tibwere kusogolo kuno. Anthu nonse amene mwazipereka, bweraninso muime pamaso pa Mulungu pa guwa lake la nsembe. Imani pakati pa guwa la nsembe, chifukwa Mulungu wakuitanani ndi Mulungu wamphamvu. Mulungu amene wakuitanani ndi Mulungu wa moyo. Mulungu amene wakuitanani ndi amene inu muyeneka musatire. Mulungu amene wakuitanani ndi amene mwene muchite chifuniro chake kuyambira tsiku lalero. A elder Chaima, mutipaseko pemphero. Tiseke kumaso kuti tipemphere. Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikuyamikani, tikuthokozani mu nthawi ino ya chigawo chakumasana chifukwa cha ubwino wanu umene mwatha kutichitira kukhala kuti ndife ana ochimwa. Yehova, munaona pamene mdzakazi wanu anatidandaulira maka pa uthenga umene munampatsa wotidzudzula, kutionetsa gawo limene ife tili, ndipo titadzisaka tokha tapeza kuti ndife anthu operewera. Taperewera mu ndondomeko imene munatilamulira ya kudzuwa la Sabata. Taperewera mu ndondomeko imene munatilamulira ya kuchita bwino nthawi zonse, ndipo tisanavumbulutsidwe tadzifunsa tokha kuti Yehova muthandize kuti kuyambira tsopano tiyende mdzanja lanu. Mulungu okhala kumwamba, kuyima kuja kunali kutsonyeza kuti ndife anthu amene tazipereka miyoyo yathu kusalenda pa zochimwa zonse zimene tatha kuchimwira, kusonyeza kuti Yehova ndife anthu ochimwa. Kotero onani mphulupulu zonse, kuphatikizapo zophwanya Sabata ndi zonse zina zimene zili mkati mwa miyoyo yathu, zimene mwina sitingathe kulankhula mokweza, ovuta osiyanasiyana amene inu Yehova mukutiona nawo, mutichokere. Kotero mukakhazikitse ukoma wanu kupita mwa mphamvu ya Mzimu Woyera, chifukwa mukulonjeza kunena kuti ndidzakutumizani Mzimu Woyera akhale nkhoswe pamalo pano. Chotero mkati mwa miyoyo yathu muzipha nkhosweyo tisogolere. Kotero chifukwa cha ichi ndapempha ndikusiya mtima ukhala la Mbuye wathu. Amen. Mulungu akufuna kwambiri kuti malamulo a Mulungu tisamawaphwanye dala, koma tizikhulupirira ndi kuima pamenepo. Pa tsiku likuzalo ndithu uzakhala umboni wathu wakulowa mu Yerusalemu. Choncho mukhale mipando mwanu ndi mtendere wa Yehova. Ambuye adalitse mawu ake ndipo apitirize kutiphunzitsa, popeza iye ndiye mphunzitsi woona muzonse. Amen. Chifukwa cha uthenga wabwino umene unali pakati pathu, tiye tonse tiyime kutsekera utumiki umene uli nyimbo nongaso. maso kuti tipemphere. Tikuthokozani inu Atate okhala kumwamba kamba kukhala nafe kuyambira mamawa uno ndi mamba pologalamu yathu kufikira mzinyengo ino. Ambuye, tamva mawu, kukhale kwa ife kuchita. Ambuye, takhala anthu achizolowezi ongomva mawu koma osachita. Sunkhani uthenga umenewu ukakhala kugwira ntchito yoyenerera mkati mwa miyoyo yathu. Ambuye, tikhati kukhulupirira kuti tiyambe pologalamu ina imene azibambo amene wakukusira akhale nafeni kasene zimwana woyera ukhale pakati pathu. Kakuosenesoni ena mwina ena anali ndi malinga kuti apezeka masana awo kuti akamve uthenga umene ukupulumutsidwa. Mukhale nafe, akhale ndi mzakazi wanu, mukamudalitse, mukadalitse banja lake, Ambuye, kuti tsiku lolika adzatumikirenso inu. Ambuye, mukhale nafe lero kupemphera. Amen. Tikanene.